Assalamu alaikum. Bodoror larái baade, Bodoror mazé bicí mucrikin hára háiye. Te larái baade Mokkar mazé Sofwan loiyóre, Umair ibn Wahab loiyóre, tará dinizone sinta gorér ekkán zagat boiyóre. Toi Umair ibn Wahabe hoódde, añáttu zodi aijja dén no tákito, ar gura gura fuain no tákito, añí Modinat zaiyóre Muhámmodore haçiyóre aitam. Toi Sofwane hoódde, tor dén añí hámil goríyum, ar tor fuain añí kafalatot loiyum, añí tarare fali zaiyum, tui zaiyóre Muhámmodore haçi aigói. Toi Umair ibn Wahab Mokkattú bair ói giyói. Toi Modina Córifot zai hár muúntu foijjé? Umar bin Khattabor muúntu foijjé. Umair ibn Wahab zehón Umar bin Khattabor muúntu foijjé, teluwar nelaiyar modé Umar bin Khattabe dóri felaiyé. Umar bin Khattabe dóri baade Umair ibn Wahabore nobir hañsé nizaiyé. Nobir hañsé nizaiyóre nobire hoódde, "Ya Rasulallah, ibá hoódde Allar ducmon hoódde, eçé Modinat aiccé dé, honó ekkán kessú hótara ham goittó aiccé, itar teluwar hoódde nelaiya hoódde." Toi nobiye hoódde, "Añár hañsé ano manúic ibáre." Toi nobir hañsé zehón nizaiyé, nobiye fusár lodde, "Ya Umair, Modinat mazé kiyólla aiccó dé?" Hoódde noó, hoódde añí añár báiyore súraito aiccí dé Modinar modé. Toi tor teluwar kiyá nelaiya? Hoódde teluwar yián hoódde añárar ki faida diyé? Hoódde Bodoror laráir modé añára hoódde teluwar yián loi hoódde kessú gorí no fari hoódde. Toi Allar nobiye hoódde arekbar fusár loiyé, "Hók hotá hoó, tui Modinat kiyólla aiccó dé?" Toi Umair ibn Wahabe hoódde, "Hotá ki hoór?" Hoódde añár báiyore hoódde súraito aiccí dé hoódde. Allar nobiye hoódde, "Noó hoódde. Tui loiyóre hoódde, Sofwan loiyóre hoódde, fólana zagar modé boccíla Mokkar modé. Boiyóre Bodoror sinta goijjó. Bodoror sinta gorí baade tui hoiyódde ki añáttu dén asé, añáttu gura gura fuain asé, íin zodi no tákito, añí Muhámmodore zaiyóre haçi aitam boi," en hoiyó. Toi Sofwane íinor zimmadar loi toré eçé añáre haçibólla de façaiyé dé. Hoódde, íin hoódde añár loi hoódde Sofwan loi baade honókkiye no zane. E hotá íin añára duinozone zani dé. Añí Mokkattú Modina aiccí dé, Sofwan Mokkat. Hóbor íin eçé keéngorí foóñiccé? En hoiyóre, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Iman loi ainné. Subhanallah.